Sa, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Oh ni kita kaban keduduk betipan betampai mua. Iya keduduk dudunga tuchum lelegup manah nyengala. Ooha! Ni kita menyadi beduduk besendi mantai ke ngeli ketawa bebunga? Bekenya mega. Ni kita aya ke duduk betunga bisi ketawa mantai ke gigi pandai becherita? Ha ni kita dum nemu ketuchum mantai ke repun pandai begaya? Ooha! Aa uji berenti dulu kitai bejaku nyerih bebunyi tampak nyengala. Ngambika kitai ninga ke cherita tuai bisi ditampung serata menua. Awak ke cherita tuai kitai bansa entuchung baka bukit begemung nengkilah langit. Au muka ku iya ku Petara. Nya kitai betemu baru begulai enggau aku Majing anak Mujah. Mai kita ninga ke pengingat tuai ngenang siku Iban Balau iya ke benama Limping. Tusun ke penudi. Nyadi nyin kemari indu nya tadi anak bunsu tuai rumah jani nya nanya iya meda iya baka te bisi pengirau. Bisi meh sano. Ngenang indai aku tekediri-diri tinggal di menua din, pia ku Limping. Nyadi aku enggai enda madah kedi, kami tu jani. Nya alai pemakai kami sigi enda sebaka enggau kita mensia. Kami tu sigi jani tang dipeda di mensia, pia ku indu nya madah ke Limping. Anak bunsu tuai rumah iya ke diubat Limping. Minta kasih ke di meh. Nuan udah ga tegar bejalai lalu penyakit nuan kira ke udah ga gerai. Nya alai aku minta anjung nuan pulai pagila. Nyadi baka upah nibuh meri aku tau meh. Asa meh nuan nganjung aku pulai, pia ku Limping. Kebuah Limping tu minta anjung pulai laban iya enda nemu tunga menua nya agi. Au, ila nganjung nuan. Baka upah nuan sigi tetap kami beri laban nuan udah ngidupka nyawa aku, pia ku indu nya nyaut Limping. Kira ke lemai hari nya keno tuai rumah tauka apai indai indu nya pen udah ga datai, datai ngetau. Ngetau ku sida iya. Tang iya ke bendar dini nya bisi ngetau. Datai makai padi kitai mensia. Aa indu nya tadi eh. Tauka anak bunsu tuai rumah nya lalu madah ke apai indai iya, Apai. Pagi ila aku ka nganjung Limping pulai ke menua sida. Kira ku udah ulih aku nganjung iya. Pia ko indu nya bejaku enggau apai iya. Kati ke nuan udah gerai bemai amai? Pia ko apai indu nya nyaut anak iya. Udah meh tu. Tambah mega Limping enda ulih lama ditu. Laban iya nadai entu ka makai utai ke dempa kitai. Pia ku indu nya nyaut apai iya. Enti munyi nya anjung mih ila. Lalu upah nya tadi awak ke iya milih kediri. Pia ku tuai rumah nya nyaut anak iya. Ari nyau ga malam, tinduk ga sida iya. Tinduk nunda unuk manuk ini mejam ke selanjan mata tisi. Nyadi malam nya, tuai rumah sereta sida sebilik enda nurun ngembuah laban ngading limping pulai pagi ila lalu ka nyua ke upah tudah limping. Nama deh pagi nya kena tumu limping dani laban ngira diri ka pulai ke menua iya lalu ngasai ke iya nya tadi udah lama ninggal ke indai iya di menua din. Asai limping tu udah lama iya ninggal ke menua iya. Nyadi iya berasai irau ati tang ke bendar iya tadi bedau sampai seminggu iya udah ngejang ke menua sida. Baka tuai rumah enggau sida sebilik pen udah ga dani maya nya. Nyadi sebedau indu nya nganjung Limping pulai dia tuai rumah jani nya tadi ngangau ke Limping ke sadau. Igat ke sadau dulu tua meda utai ti patut dibai nuan pulai. Pia ku tuai rumah nya. Udah nya Limping lalu angkat nitih iya ke sadau. Datai di sadau tadi Limping meda utai nyau bedijir utai tuai rumah nya tadi. Baka sida tawak bebendai raga nya tadi. Pinggai nya engkerumung macam utai dia. Upah nuan igat. Pemilih nuan utai deka bisi aku pia ku tuai rumah nya. Nyadi Limping lalu nyaut. Enda ibuh aya. Enda ibuh meri aku utai baka nya. Asal kita udah nganjung aku pulai udah chukup, pia ku Limping nyaut iya. Enggai nyadi gat. Nadai tanda nuan udah ngidup anak bunsu ke disayau ke aku, pia ku tuai rumah jani nya. Enda ibuh aya bisi aku utai baka nya. Tang enda mengemayuh nuan ditu, pia ku Limping. Aa meda Limping enggai mai utai ke disadau nya tadi, dia seduai lalu nurun ke baruh. Dah nya tuai rumah nya tadi lalu ngambi siti baku umbah iya pemesai bai iya ngagai Limping. Aku meda nuan Igat. Nuan tu ukai orang ke kangkun ke utai pesaka. Nya alai aku milih nuan, siku ari kita mensia ke udah datai ba menua kami ditu, ka diberi aku utai tu. Nyadi dudi hari ila iya pegari nama tampak berita. Anang enggai nuan ngambi utai tu, Igat. Dah tu, nadai siku orang ulih datai baka nuan ba rumah kami ditu, pia ku tuai rumah nya. Dah nya lalu dibuka tuai rumah jani nya tadi baku. Iya lalu mantaika siti puchung temaga. Ai dalam tu Igat dikumbai kami ai kupan besi kuning nyuruh isi enda lusi ari juring manding mata besi. Nyuruh ipuh bajung unti tawar nadai ngasi. Nyadi kami jani nadai sebarang iya ke ulih ngirup ai tu. Semina iya ke dikumbai kita mensia. Jani seganti aja bisi ngirup ai tu. Nya kebuah iya enda ulih pakai besi. Uji tukang ke nyawa nuan Igat Limping. Aku meri nuan ai tu. Pia ku tuai rumah Jani nya. Nama deh. Lalu ditukang ke Limping nyawa iya. Tuai rumah Jani nya tadi lalu meri Limping tiga titik ai kupan besi kuning. Igat Limping, dah tu tubuh nuan enda ulih pakai besi sereta enda ulih pakai utai tani orang baka bajung, punti tauka utai rakit orang, pia ku tuai rumah Jani nya madah ke tudah Limping. Aa nyadi bala peninga aku mai kita limpang sekejap. Kala kita ninga Jani Serganti bisi ayan ba menua Banting jeman kelia. Jani Serganti nya mangah sereta enda ulih makai besi. Nemu kita bekeni chara sida iya munuh Jani Serganti nya. Siku bujang berani ari Banting jeman kelia bemimpi betemu enggau orang Panggau Libau Lendat Dibiau Takang Isang semina bemban batu aja ulih enggau munuh Jani Serganti nya. Pia ko orang Panggau nya madah ke iya. Nyadi pagi nya iya lalu ngambi bemban batu nya. Dah nya iya lalu ngipak ba pendam lama sida iya. Nemu kita bala ke nembiak baru pendam nya. Pendam nya kumbai kubur. Nyadi kelia nadai orang nyebut nya kubur, pendam sebut orang. Nyadi lebuh jani nya ayan lalu ka engkubang kubur lama sida nya tadi. Nyadi bujang berani nya tadi lalu numbuk ngena bemban batu nya peda darah nya nyu mambur darah jani Serganti nya. Nya ngejuang ke jani Serganti nya rebah dia lalu mati. Nya ti dikumbai orang jani Serganti ke enda ulih pakai besi laban iya udah ngirup ai besi kuning. Nyadi kitai mulai baru ngagai tuai rumah jani iya ke ka magi utai ngagai tudah limping sebedau iya mulai kediri. Dah nya kena tuai rumah jani iya tadi bejaku baru. Kedua utai ti ka diberi ku ke nuan nya Igat Limping. Iya nya. Sengkelai sega nanga sebayan. Ngam ba lengan nuan. Nyadi tu ngasuh nuan enda temu orang enti nuan belalaika munsuh diau di kampung. Sereta nyadika pemuka kebal orang. Sengkelai sega nanga sebayan nya. Tadi lalu disuaka tuai rumah nya ngagai Limping. Iga Limping, tiga iti aja utai ti ulih aku beri ke nuan. Pia ku iya. Ke penudi utai ti ka beri ku ke nuan, iya nya ubat beranak. Ubat beranak kami jani. Ubat beranak kami jani tu ulih enggau kita mensia. Nya kebuah kami jani beranak sigi nadai apa nama gerah mudah. Nyadi semua utai iya ke udah aku beri ke nuan simpan manah-manah ke ga limping. Pia tuai rumah jani nya mesan limping. Au aya pia ku Limping nyaut tuai rumah jani tadi. Nyadi ga Limping baka umai nuan kami nadai agi ngeruga iya tang enti bala kami jani ngeruga umai nuan awak iya masuk periuk ke lauk nuan pia ku tuai rumah jani iya nangkan jaku iya enggau tudah Limping. Pesan aku ke penudi tu iga Limping, enti nuan bebini ila nuan ngambi indu iya ke benama Timbong nya ulih enggau nuan idup lalu utai ka gerah mudah ulih seduai. Pia ko tuai rumah jani nya. Nyadi tembu tuai rumah jani nya bejaku, iya lalu ngasuh anak bunsu iya nganjung Limping mulai kediri. ngagai menua iya. Iya ke nganjung Limping pulai ke menua iya nya anak bunsu tuai rumah iya ke udah gerai diubat Limping laban sakit kena pengkait Limping suba. Adah nya seduai tadi lalu mupuk menua adi nadai jauh ari tu baka. Nuan, iya tekitu ke suba. Baka te jauh, laban mata nuan nyu bekalih, pia ku indu nya. Aku dulu belama ke tua, lalu nuan nitihka aku. Tua nengah jalai mintas, pia ku anak bunsu tuai rumah nya. Aku nadai pan nemu tunga utai. Nitihka penemu nuan aja, pia ku Limping nyaut anak bunsu tuai rumah jani nya tadi. Enda lama iga seduai iya lalu datai ba Sungai Betunjing. Tu Sungai Betunjing Limping. Nyadi aku enggai nyadi enda nengah tu. Baka nuan ngelaung, pia ku indu nya. Dah nya indu nya tadi. Lalu nyelam ba sungai betunjing. Peda kaki iya lalu betunjing baka jani. Sigi nunjing pejalai iya. Endang nunjing jani. Menua Limping sigi enda jauh laban seduai iya nengah jalai mintas. Aku enda ulih jauh nganjung dik. Enti aku nyau ngelebuh sekian lagi enggai ke aku mati. Laban ukui kita mensia. Nangka sungai tu aja aku nganjung nuan. Kilah sepiak nyin langkau umai seduai mindai. Pia ku indu nya. Tu sungai bulu. Aku enggai nyadi enda nyelam ba sungai tu. Awakka nuan meda aku nyelam, pia ku indu nya. Dah nya, indu nya tadi lalu nyelam ba Sungai Bulo. Nama deh peda iya lalu bebali bebulu. Endang tuchi jani. Iya lalu ngemaus ngebu mulaika diri ngagai menua jani. Nyadi Limping lalu pulai ngagai menua iya empu. Baka Limping ngasaika diri lama udah ngejangka menua. Tang sida indai iya ngasaika Limping tu baru seminggu ngejang ari rumah panjai sida iya. Baka Limping temulai kediri tadi singgah enda lama iya ba langkau umai seduai indai. Udah nya iya lalu mulai kediri ngagai rumah panjai sida. Enggai ke indai iya irau meda iya lalu bedau datai. Datai Limping di rumah panjai. Limping tu nadai tentu nusi cherita udah datai ari menua Jani. Indai Limping lalu nanya iya, Nama dik nyau seminggu ba langkau umai dom? Eh. Ngipak jani ditumbuk aku meh nya tadi enggau pengkait. Tang enda mati. Lalu ngejung ke jani nya nadai agi masuk. Nya baru aku mulai kediri. Anang irau indai. Nadai jani agi ngachau umai tua pia ku Limping madah ke indai iya. Aaa nyu kira ka bisi seminggu udah nya kena udah Limping tepulai ari menua jani. Dia iya lalu ngambi kayu api. Datai di rumah kayu api yang tadi lalu dipunggak iya. Dah putus dipunggak yang tadi, iya lalu belabuh ka melah kayu api nya. Maya nya kena ngalih mua ke lemai. Sida serumah bisi ngulu iya, iya ke melah kayu api yang tadi. Enda mukai-mukai yang tadi. Benung Limping melah kayu api. Beliung iya lalu ngelipak lalu kena betih Limping. Bala sida serumah nyu manjung ngumbai Limping telih kena beliung. Peda nadai lusi Limping laban beliung. Nya baru sida serumah nemu Limping tu. Enda ulih pakai besi. Dah nya sida serumah nemu magang Limping tu kebal. Nyadi Limping nadai madah kediri ari ni iya bulih pengebal nya. Aa bisi tiga bulan dah nya kena dia tuai rumah sida Limping mai sida nasak atap. Laban atap sida mayuh dah buchur. Enda mukai-mukai. Maya sida temansang nasak atap, sida lalu betempuh enggau munsuh mansang ka ngelahka rumah sida. Nyadi siku ari munsuh nya enda lah bunuh sida tuai rumah nya tadi laban munsuh siku nya kebal. Nyadi meda tuai rumah enda tebunuhka munsuh nya tadi, Limping lalu engkechit enggau panjung-panjung belaban enggau munsuh nya. Limping lalu madahka juluk diri. Tu iya Limping, besi kuning tu enda puri lusi laban besi. Limping lalu engkechit baru ke sepiak lalu dipantap iya munsuh nya. Nama deh munsuh nya lalu rebah. Pala munsuh nya tadi lalu dipumpung Limping lalu engketik putus. Nyadi kebuah Limping ulih tebunuhka munsuh nya tadi. Laban Limping tu bisi pemuka kebal. Iya ke diberi tuai rumah Jani suba, iya nya Sengkelai Nanga Sebayan. Nyadi pemulai sida nasak atap, nyadi Limping tadi bisi bulih tiga igi pala, kenu ke cherita. Nyadi Limping tu mega kala enggau siku ketuai Iban Balau iya ke ditulung Keling enggau Laja ngayau Mulau enda kala balang. Iya ke bejuluk Panglima Rasa Berani Changka Tama Gua Lubang Remaung. Nyadi penatai Panglima Rasa Berani Changka Tama Gua Lubang Remaung tu muak ke menua Sunga kin nyadi juluk nya diberi Keling. Nyadi iya ngayau mayuh pala ulih iya. Tang iya enda tau mai pala pulai ke rumah. Orang bukai ke disuruh iya mai pala. Enti disukat penuh gentung pala. Ulih Panglima Rasa Berani Changka Tama Gua Lubang Remaong. Nyadi cherita ke dalam agi enda ulih aku sidi mayuh pampang menua endur sida Panglima Rasa tu ngayau lalu Limping tu suah enggau iya. Nyadi seduai iya sama bela tampak berita maya nya aku cherita. Sida niang aki suba aku udah lama lelak mabun patah. Sida nya ke madahka cherita ngagai aku. Lengka ke cherita nya tadi kitai nyau ngenang Limping iya ke dipesan tuai rumah jani suba. Enti bebini ngambi indu iya ke benama Timbung. Nyau betaun dah nya kena Limping lalu ka niri ke rumah tangga. Iya lalu ngasuh indai iya nanya, nanya indu ke benama Timbung. Indu ke benama Timbung nya enda jauh ari menua sida lalu sigi semakai enggau rumah panjai sida Limping. Aa nama deh ari siti indai iya Surah lalu nyau nanya indu ke benama Timbung ka ngambi Timbung nyadi ke menantu. Jadi enggau Limping. Nadai beleman apai indai indu nya. Atas meh Limping tu bama amat ka berumah tangga, pia ku apai indai Timbung nya nyaut indai Limping surah. Datai indai Limping ba menua sida, iya lalu madah ke Limping nyuruh iya mansang. Nyundang meh nya kira ka nentu ka bama amat. Ngagai apai indai Timbung. Nadai beleman lalu ngeletakka semaya di penyadi bulan sigi. Semua utai nya gerah mudah laban sigi udah tuduh tuai rumah jani suba. Kira ke bulan sigi, Limping enggau Timbung pan lalu dipenyadi laki bini. Limping enggau bini iya Timbung idup begulai enggau indai Limping. Nyadi sida tiga idup nadai tusah laban Limping bagai sereta tampak berita manuk sabung bujang berani maya nya. Aa nyau taun ke udah jadi, bini Limping pen udah betubuh bisi. Nyau chukup semilan bulan kandung bini Limping tadi nambah ke benama Timbong. Iya pen nyau ka beranak. Datai maya beranak, nadai tusah meh bini Limping nya beranak laban sigi bisi ubat beranak. Iya ke diberi tuai rumah jani suba. Nama deh beranak metudah bini Limpik. Gerah mudah ari orang bukai laban sigi bisi ubat beranak. Tu meh nangka pengingat tuai iya ke benama Limping bai aku kenang kita. Pengingat tuai tu endang iya amat nyadi bisi dikenang nembiak rebak baru jeman ila. Mupuk aku. Bye bye.